Ata tura Ṭaher, alors daki, bac ad iɛawed le joint de culasse. D acu-tent tpyasin-agi akk ad tekkseḍ a Ṭaher? D acu-tent tpyasin-agi ad tekkseḍ akka qbel ad Distribution. Ha? La distribution. Ad tekkes la distribution, neɣ akka? Akka. Ata, il connaît son métier. Xas di ṭṭlam ad ixdem. Les yeux fermés. Un mécanicien, axaṭer yessen lxedma-s. Voilà. D leqraya i teɣriḍ i Boulogne-agi, a Ṭaher? Ah oui. Oh. Ha? Bien sûr. Teẓriḍ akk acu d tasarut i sen-iwulmen, anda llan, ha? Kullec. Kullec ẓriɣ. Tura dinna acu ara d-tekkseḍ d ibulun n wacu? Ha? Protection. De protection wigani. Voilà. Acu ttprotégin a Ṭaher? La chaîne. La chaîne, ha? Wigad illan ar daxel neɣ wigad illan ar daxel? L'intérieur. L'intérieur. Mi ara d-tekkseḍ winna, mbeɛd ad d-ikkes lkac-nni, d acu ara tafeḍ ar zdat? Cafa, la culasse. La culasse, ha? Safi ar ɣur-s akka telḥuḍ. La chaîne. Ad tekkseḍ la chaîne, mbeɛd ad tawḍeḍ la culasse. Voilà. Yelha. Tettaṭṭaf-ak lweqt, ma tɛawdeḍ le joint de culasse, yettaṭṭaf-ak lweqt? C'est normal, la précision. Hein? C'est la précision. La précision, c'est la précision. Jamais laisser le boulon sur la voiture. Toujours le boulon dans la voiture. Ayɣer? Akka, parce que boulon tombe sur la chaîne, catastrophe. Yeqqar jamais ad teǧǧeḍ les boulons di le capot n la voiture. Ah, oui. Kečč tesɛiḍ anida i d-tettarraḍ ibulun-nni? Sur la table. Sur la table, ah. Thegga-d ṭṭabla kullec, ad tḍeggreḍ ibulun ar din, mkul yiwen teẓriḍ anida yuɣal. Oh. Ata tura Ṭaher amek ara. Ara tura ad d-ittekkes lkac-nni yellan à l'intérieur, la chaîne distribution, i wakken ad yaksidi ar lǧiha n la culasse. Ma ur d-ikkis ara win, ur d-tekkes ara la culasse. Voilà, cwiya cwiya ara tt-id-tselḥayeḍ a Ṭaher. Ah oui, ha? C'est normal, pignon. Le pignon winna. Aywa, ah oui. Voilà, le pignon n la chaîne. Alors, i wakken ad t-id-ikkes, ilaq si kul lǧiha ad t-id-idemmer ciṭṭaḥ arma yedda-d. Neɣ akka? S wacu i tt-id-tdemmireḍ a Ṭaher? S démonte-pneu, ha? Yesɛa un démonte-pneu d aṭuṭaḥ. Alors, mbeɛd ad tt-id-ikkes. Exact. Ça y est. Hata, ay yeqqar ça y est. Hatan tura ay d-issufeɣ. Hatan, yekkes-d lkac-nni. Yerra-t ɣef ṭṭabla, yuɣal-d. On va vérifier la pompe à eau. La pompe à eau. On va enlever la pompe à eau, voir qu'est-ce qui se passe dans la pompe à eau, l'échauffement du moteur. On voit la pompe à eau. La pompe à eau, c'est... Yeqqar ad waliɣ la pompe à eau, axaṭer amutur mi ara yettcufi, yezmer la pompe à eau-inek, il va pas. Ur tleḥḥu ara. Tura daɣen ad yaksidi ar la pompe à eau ula d netta akka yeqqar. Voilà. Dinna, wigan ad d-tekkseḍ akkenni, C'est les boulons, la pompe à eau. Je vais vérifier la pompe à eau avant de déculasser. Avant de déculasser, ah oui, hein. Ma pompe à eau. Parce que la pompe à eau, elle travaille pas, elle ouvre pas le thermostat. Safi ma yella la pompe à eau ur txeddem ara, ur ileddi ara thermostat. Ah oui. Safi uqbel ad tdéculassiḍ, ilaq ad tassuriḍ belli la pompe à eau-inu tṣeḥḥa. Voilà, après je remets. C'est ça, tu as pas ça, la pâte à joint? La pâte à joint tella. Prépare là, mais la tella. Eh, tella. Tura ad imuqel la pompe à eau. Teshel-it waksa a Ṭaher. Ah oui, t'as cinq boulons. Cinq boulons i tesɛa, hein? Ah, c'est tout. Voilà. Voilà, tura, i wakken ad yerr le joint de culasse, inna-k, imi yerɣa le joint de culasse, yezmer la pompe à eau-inu ur tleḥḥu ara. Mačči kan deg umanu i d-teqqim, neɣ deg thermostat. Yeqqar, yezmer lḥal ula d la pompe à eau ad tt-nemmuqel. Ma yella ad tbeddleḍ athermostat, ad ternuḍ ad tbeddleḍ le mano du radiateur, ma la pompe à eau ur txeddem ara ccɣel-is, Rien ne travaille. Ilaq ad tbeddel, neɣ akka? Ah oui, exact. Ata. 10 snin ay fell-as la pompe à eau-yagi, teẓriḍ? Seg wasmi i tt-id-wwiɣ ur tbeddel ara. Alors, yenna-d uqbel ad déculassiɣ, ilaq ad vérifier la pompe à eau. La pompe à eau, ha-tt-an tura la pompe à eau, yekkes-itt-id. La pompe à eau, elle est bonne. Telha. Amek i tt-tɛeqleḍ? Ah, la turbine est bonne, tout est bon. Oh, la boîte à joint. Ad ak-d-awiɣ la boîte à joint. Je vais la mettre sur le ça y est.